صباح الخير عليكم. J'espère que vous allez bien. واليوم c'est une journée très spéciale parce que حنكري un logo pour la chaîne. Donc حنروح عند صاحبي l'architecte Elias اللي ملف ندير مع les enterrements. حنكريو deux logos et puis je vais faire un sondage sur mon Instagram. Donc je vous invite tous à me suivre sur Instagram. نتوما تخيروا اللوغو اللي عجبكم كي تخيروه. هذاك هو اللوغو اللي حيبريزونتي لا شين. داكور. Donc, mais avant ça, عندنا l'enterrement صباح هذا. Donc نروح ناكل. Je vais prendre mon petit déj. نروح عند الياس ونتراسيو ديريكت لاصال. Et puis la routine حنروحو نضربو un petit café هكذا باش ننشطو نقعدو نقصو شويه une demi-heure هذاك هو تخدم الكافيين ونروحو نضربو لا جامب يا ريكا لا جامب. يقولوا ماشي انا اللي نقولها، يقولوا بلي كون تبدا صباحك بان دوبل بيسبس صباحك يبدا بيا فوالا لو دوبل بيسبس. Fire. Sûr les gars. رجلها كبرتو هذاك هو الصح ديك البيسبس. بون درنا جنب صح ديك البيسبس كيجيو في الريزو. اونترينمون فيني والياس راه داير لي زابدو تاعو ما بغاش يحبس راح نخدم فيه لي زابون بلا لي زابدو يتهردو لي زابدو. دوكا نروحو نضربو فيها افون بلا ندوشو ونتلاقاو في الطوموبيل. اونترينمون خلاص قلت لكم نتلاقاو في الطوموبيل وما قلت لكمش تلاقينا في الطوموبيل. دوكا الياس وقت الصح وقت اللوغو دوكا وقت الماكله الماكله براهم كيفي كنشريو معاك هذاني شوف نروحو ناكلو ومن بعد نبداو صح. انا الجوع صاحبي ضيعتنا الوقت. خلاص سي بون دوك نديماريو. ويلي كيف الى مات. السلام عليكم رانا ولينا ابخي افوار بيان مونجي عند الياس. ميرسي بوكو الله عمرنا افون افير لونتيرمون لازم فريمون تاكل افون. دوكا جا وقت الصح جا وقت اللوغو. حنعطي لكم دي كونسيبسيون اللي درناهم كاع. يبدا الياس ومن بعد نجي انايا اي ابخي لا كونسيبسيون فينال حنسيو نرياليزيوها بالادوب الستريتور. حنرياليزيوها كيف après sondage. Voilà, sondage sur Instagram. Donc n'hésitez pas à me suivre sur Instagram. Donc نحط la story avec. Anis قال لي Elias te plaît, tu peux m'aider à créer un logo parce que انا عندي شويه les connaissances في Adobe Illustrator. Bon, قلت له la première des choses باش دير un logo, mais il faut que tu aies des références et que tu t'inspires un petit peu de quelques logos. Et aussi que tu t'orientes sur des pistes. Genre comme Anis, il fait de la musculation, sportif, étudiant. Il aime bien raconter un peu toute sa vie pendant ses stories. Les vlogs et tout. Moi, j'ai essayé de penser à quelques petits trucs et quelques petites pistes d'orientation. Bon, quelques petites démonstrations où je donne le Anis. Le fait c'est un étudiant en informatique, comme quoi il va entrer dans YouTube, quelques petites dévos. Lui aussi il a fait. Alors, en tout cas, c'était simple. Déjà parce que حنبدلو le nom de la chaîne YouTube. حنسميوها أنيس برك. Du coup قلت بالك نكون نكتب انيس وندير لها ان تروك دو يوتيوب من كوتي ونكتب انيس هنا ما باش راكم تشوفوها بيان. ماشي شوف قلت بون صافا بيتيتر بون حتشوفوها ابخي حنصورها لكم اكزاكتومون. بون دقيقه دوك نصورها لكم. بون حتشوفوها لا فوتو هنا تشوفوها هنا دوك تبان منها. دونك فوالا انا قلت بالك نكون نكتب انيس ولا ان تروك باغي وندير لو سين دو يوتيوب منها. قلت بالك Oui, on a essayé de faire un truc qui se rapproche du YouTube parce que vu que ça sera un logo d'une chaîne de YouTube, on a essayé de s'approcher le maximum sur les couleurs qui existent dans YouTube. Ça, c'est la première des choses. Et on a essayé de faire un maximum, on a choisi d'essayer de choisir les bonnes couleurs. Bonnes couleurs, les couleurs de force. La couleur qui représente la force. Ouais. Ça fait 3-4 jours on essaie de travailler. C'était son idée. هو اللي بروبوزا لي انيس لاشين تاعك خاصها عفسه وشنو هي اللوغو. داير فوتو بروفيل هذيك داير بارتو داير صداقتي من يوتيوب. دونك ميم انا والله تعلمت ليستراتور صافي لونطون ما استعملتوش مي تعلمت ليستراتور كمان. حتشوف في لا رياليزاسيون. شوفوا شفتوا هادو كاع
اللي جاي فيرمون لي ميور صح دوكا نشرحوا توري واش موديليزينا في Illustrator. فوالا Et on vient de se voir. Donc, exactement. Anna, j'ai fait mes idées, lui il a fait ses idées. On s'est aidé et tout. Et donc on va essayer de faire un petit mélange et finir le logo. Là. Ah, la Les finition. petites finitions, les petites Voilà, touches. la petite finition, la petite touche, exactement. بون هنايا كيفاش بدينا لا كونسيبسيون تاع هنا لي بلوميزيسي كاع تاعنا دونك هنا حطينا لي باليت حطينا كاع لي بوليس اللي نقدروا نديروهم دونك جربنا بهذا جربنا بهذا جربنا بهذا جربنا بهذا ومن بعد كيفاش خرج لو ديرني لوغو بون سيتي لا بروميير فيرسيون كاع ودرناهم دون دي فون فون بلو فونسي فوالا كيما راكم تشوفوا باش نشوفوا كيفاش حيبان لو لوغو اي بي من الكوتي الاخر حنبين لكم ثاني les autres essais, toujours les palettes, la même conception, toujours le triangle تاع اليوتيوب تاع les vidéos زعما هنا ثاني les essais الاخرين درنا بلان ديسي قبل ما نلحقوا les essais قبل ما نلحقوا لا فيرسيون فينال تاع لي دو لوغو حتشوفوهم بلو تار حنفهموكم ثاني كيفاش خممنا كيفاش درنا دونك صافي ان بون مومون حنا نخدموا فوالا الخدمه راهي فريمون بدات تبان شويه والياس هو يخدم الياس يسو دون افون لو كا دونك حنكملوا مازال ما تكملتش لا فيديو مازال ما كملش لو ديزاين حيعجبكم الديزاين دونك سويتي نو بون كوراج اي مانون لي غا دوك نفهمكم واش معناتها لي دو لوغو هذو لي دو لوغو دابور لاشين تاعي حنسميها انيس برك من ثم بدينا نكريو لي دو لوغو Les deux logos sont complètement différents. Bon, le premier, Hada, عنده un petit effet 3D, donne un petit effet 3D. دخلنا فيه le signe de play. On a choisi la couleur rouge pour plusieurs raisons. L'une des raisons, c'est la couleur de YouTube. Le deuxième logo, il est plus simple. Voilà, plus simple, pas 2D, d'effet 3D. mais quand je défais de 3D qui m'a alors que donc c'est pour ça le choix va être vraiment difficile. بغينا نجبدو كاع لي lettres تاع انيس ونحطهم dans un seul triangle et aussi représenter le signe de YouTube Play. Voilà, le play de YouTube et tout. Donc voilà, le A, le N, le I, لو كان تشوفوه معوج هكذا, le I هذا هو, ou le S. Donc j'espère que vous allez nous aider à choisir le meilleur parmi ces deux. Bon, il n'y aura pas du meilleur, il y aura le mieux. D'accord. Voilà. Salut les gars, دوكا انا روتور للدار حنروحوا للدار دوكا كملنا فريمون انا ترافاي بوغ واحد 5 اور هكذاك حنا نخدمو دوكو لا فريمون عينا عقبنا دي مومون ملاح انا والياس ان شاء الله يعجبكم دو لوغو اللي خدمنا راني نستنى لي ريزولتا دونك غدوه ان شاء الله نشوف كيفاش واش خيرتوا نتوما وان شاء الله تلاقاو بخير وعلى خير ان شاء الله. هيا تشاو بون نوي. صباح الخير عليكم. Il est 8h du matin. Et on se prépare pour une nouvelle journée. J'étais ému par les feedbacks, par le nombre de gens qui ont voté
par les encouragements تاني vraiment كنت فرحان, ça m'a fait trop plaisir. Il y en a même des gens qui ont proposé leur aide. J'ai amélioré les deux logos. خرجوا des idées جدد oui et tout, mais c'est bon, donc après finaliser هادو. Il y aura d'autres inchallah, il y aura d'autres mises à jour inchallah. Je remercie Tani Ilyes, il est vraiment qui m'a fait le processus de le logo, fait le processus de la création du logo, donc vraiment merci Ilyes. Et voilà, donc le résultat final, parce que compte sur Instagram 110 personnes, par contre sur Facebook c'est 120, 130 personnes. Donc sur Instagram, il y a 91 personnes qui ont voté pour le logo هذا, le logo هذا, et 29 personnes qui ont voté pour ce logo. Mais bon, كاين تاني اللي قالوا لي كنت تبدل هذا تجيب هذا دير هذا هنايا ان شاء الله فيزيون اي تو. ميرسي بوكو ان شاء الله بلوتو حنديرو كلش ان شاء الله. Merci pour votre vote. Voilà, on se retrouve pour une nouvelle vidéo ان شاء الله. Cette vidéo ان شاء الله تطلع لاباس كتطلع ولا لا باسكو الابلود شويه عيان من التسعة تاع الليل نورمالمون تكون تما. بون اذا شفتوها على 11 تاع الليل ما واذا شفتوها على 1 تاع الصباح ما هيا بوم.